nii , proovime , kuidas on , kui panna tõuksile telefon teistpidi filmima . kuidas jäävad hääled , sahinad , uhinad , kahinad , kõik , mis tulevad . vaatame järgi . tuleb ju testida , ega siis muidu ei saa teada midagi siin elus , kui sa ei testi . kui ei testi , siis ei tea . kui ei tea , siis ei testi . või kuidas see on ? proovime järgi . joh , ei tea , siin on mingisugused parandused . ma saan sealt läbi küll . noh , telefon on küll kinni siin päris hästi . Нет, это пыль.